In Zavayin, good morning vek ule, nimin lam Christmas te in mang nuam hlom bokem, to kinsing ni thardom tak may lalpan min peleta a, lalpa chu fakin omro se, atu tiang lim kan ngay thak ho tur chu, MATTHAIA bung thum le bung li ane. MATTHAIA bung thum, baptistu Johanna Thushil. Tin chung lai chuan baptistu Johanna chuan, sim ru vanram chu anai to ti in jutai thalera, thu shilin alo kala, ama chu ani zolne isayan, thalera mi awrol chuan, lalpa lam lian sial ula, akong te tingil ru ati tia asoya kha. Tin chu mi Johanna chuan sangong se mulpuan asina, akong chu savun kong shenin ashenga, acho chu khaw khwap le khoizu ani. Chumilai chuan Jerusalem khwa ami te, Judai ramami zong te, Jordan luidung vela mi zong te chu an chuaka, an hnen lama an kala, an swal te thupa choin, Jordan luya chuan an hena baptisma an chang tahloma, nima sila, Farisai te le Sadukai te tam tak a baptisma chang tura lokal amu vele an hena, rule tha tu, thin ur lo thleng tur hitlan san turin, tu in nge zil chu, chuti chuan, sim ming putlakin ra ru, Abraham kan tha tu ani alom ti in ngai tua su. Pathianin heng lungte hi Abraham tha te adin tir theye kati chu hi, tuna pangin thing bultina sheipui andata, chuti chuan, thing tin ra cha ara lawa piang an kita, meya an pai chen. Keizungin in simna turin tuin ka baptist trin chewa, nima sila, kanhunga local tur chu ke maayin aro pui zoka, a phe khok keng tlak po kanila ve. Ani chuan tharau thiang hlim le meyin a baptist sang cheu, akutin asisep akenga, ashui azap fai hliaw anga, zema chuan abu akhungang, asi ero chu meimit theilavin ahal ralang ati a. Iswa baptisma chantho. Chumilai chuan an hena baptisma chang torin, Galilee ramachingin Jordan luya, Johanna hena iswa alo kala. Johanna ero chuan, imi baptist kachul zok si a, kan hena ilokal zok ani mo ti in khap atuma, nima sila iswan an hena, tuna rem ti sham ro, hetianga fel na zong len chua hi, kantan amoyani, ti in achanga, ti chuan rem atita a, tin iswa chu baptisma achan vele tuyata achwak tangala, tin ngai te atan van alo in honga, pathian tharau chu chu ro angalo chukin, achunga lo fu a mu a, tin ngai te van achengin o in, hei hi ka fapadu tak kalom em achu ani ati a. MATTHAIA bung li, iswa thlema a omthu. Chumi zoa chuan iswa chu diabola thlem om turin, thalera tharau shuailu in a omta a, tin ni somli le zan somli a ngei hnu in aril alo cham ta a, tin thlem tu chu alo kala a hnena. Pathian fapa ini chuan, heng lung hi changa chang turin thu pero ati a, nima sila ani chuan, mishing hi chang chavin an nung lavanga, pathian ka a thutin chuakin an nung zokang, ti ziak ani ti in achanga. Chumi zoa chuan diabolan khothiang lema chuan a shwailu ta, pathian biak in chip zuma chuan ada a, tin a hnena, pathian fapa ini chuan tlatharo, ichung thua zong avantir ko te chu thu ape anga, an kutin an do mangchia, chutilo chuan, ike in lung ichui hlau da ange, ti ziak ani si a ati a, iswan a hnena, lalpa I pathian fia su ti ziak ani ve boke ati a, tin diabola chuan tlang sang taka a shwai le a, khovel ram zong le aro pui na chu a entira, tin a hnena, bok khupin chibai mi bukla, heng zong hi ka pe vekang che ati a, chu vele iswan a hnena, sitan kalbo dai ro, lalpa I pathian chibai bukla, ama rong chau bol ro ti ziak ani ati a. Chumi hnuwa chuan diabola chuan akal santa a, tin ngai te vantir ko ten arong an ron bol sakta a. Iswan Galilee rama rong bol achan.
tin Johana an man ti i suan a hriat ve le Galilee rama akal ta daya tin Nazareth khwa akal sana Capernaum khwa a om ta ringa chu Zebulun le Naphtali biala dil kama om ane zol nei Isaiah ka a dil kama Jordan rala Zebulun ram le Naphtali ram Gentil te Galilee chu thim hnuaya chu te chuan eng na satak an hmua thi na hmun le a hlema chu te chunga chuan eng alo chuak ta a tia a soi kha lo thlen the nan chuta china chuan i suan sim ro van ram chu a hnai to e ti in a shil chan ta a sahaman tu pali ko tho tin Galilee dil kama alen pa in unaw pahni Peterati a ko Simon ale a unaw anjia chu dila chuan len dengin a hmua sahaman tu an ni renga tin ani chuan an hnena mizui ro ti chuan mishing man tuwa kasia mang cheu ati a tin len te chu kal sanin an zui ta hala tin chu ta chang chuan akal zela unaw dang pahni Zebediah fapa Jacob ale a unaw Johanna chu an pa Zebediah hnena longa an len te siam cha in a hmua tin an ni chu a kauta a ti chuan long le an pa chu an kal sana an zui ta hala mitam tak ti dam tin i suan an in khom na ina te zirtirin ram chan chin cha chu shilin mi te zinga nat na tin reng le chaklo na tin reng ti damin Galilee ram zong zong a fang vela tin surya ram zong zong a chan chin a thang ta a ti chuan mi dam lo zong zong dam lo na le nat na tin reng tuarte ram huai man te thaem at te zeng te a hnena an ron shuaya alo ti dam hloma Galilee rama changte Decapoli khwa changte Jerusalem khwa changte Judai rama changte Jordan ral changte chuan mi pui tam takin ama an zui boka lalpana thu thianglem kan zata mal min som sak chewro se in zawai tam vo in ni mal som na ni lo ni chewro se amen